Haimena je hegî ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zie 19 tingkum 2023, hemamai ting hegî kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne ’nzenai ’ncheukeu zie 18 tingkum 2023 ’ntak mai ge pelung rasam Mann Ki Baat haimename suage lia gai de lei. Leusdu Manipur State ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakleube patbe lam ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi chuna riat chang ze pekuaneu mak zaine mâ du tew gai mak beibe ziegene Manipur ge bamme ’ngkime ramme ne ai Mann Ki Baat Indiaram gu Prime Minister ne pelung rasam sabe ze lu gai lak ze radio ’mpuang sia ze protest tew lei ze kacheu lei. Zaine chige kakleube patme bau protest tewme bau ne kacheu de lei. Indiaram gu Prime Minister ne pelung sam Mann Ki Baat paube ze lu gai lak lui sui lei ze kacheu lei. Chipau kelei ge Manipur ge hezat kena kakge chuna keleu tat ze bambe lam ge hekî ra hangge lunei lei Manipur Ki Baat. Indiaram gu Prime Minister ne pelung rasam Mann Ki Baat saliabe za lu gai lak lui sui lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur State gene kereu opposition partyme bau zene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakleube patbe lam ge chuna ria mâ du tew gai mak zaine pekuaneu mak beibe ziegene samneu kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister ze hedau ra hangge kuâ ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Congress Party gu headquarter ge Congress General Secretary Jairam Ramesh ne du kacheu de lei. Manipur ge kakleube patbe lam gene Indiaram gu Prime Minister ze nguampau ra hang, zaine penui hangge appointment ngau ra hangge pechu nguampau ra hangge opposition partyme kecham chamme kereume ne Indiaram gu Prime Minister ze kuâ ze la lei ze du kacheu lei. Zai Ukrainian kedei Odesa Military Administration spokesperson Serhiy Bratchuk kacheube peu ne sa ze, Ukrainian sipaime ne port city of Kherson region ge Russia sipaime gu hereime ru kecham chambe ramme bomb, zaine mâ tewka'nsiabe ramme, drone pie kanruibe ramme, gimi cheu kai kanduibe bam ramme ze drone ne air strike tew ze tew ’nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedei ge besuitewme ramme ne sa ze, Russiame ne Ukrainianme je hereitew ra hangge hereime ru kai ’ndui gaibe dilangbe ra hangge henum gai de lei ze kacheu de lei. Zai Odesa Administration spokesperson ne sa ze, Ukrainianme ne ai Russiame gu hereime ru kai kanduibe tew ’nsiabe nibe lam ge ze chuna ria Russian kedeime lam gene sam sapat merei lei ze kacheu de lei. Zai Russia kedei gu President Vladimir Putin ne Ukrainian kedei ge kap kai ra hangge kedeireige bomb dilangbe nuclear weapon ze Belarus kedei ge teiwang gai de lei ze kacheu de lei, railangbe tew ze. Zai Belarus kedei gu President Alexander Lukashenko ne sa ze, Russia sipaime ramme ne Ukrainian kedei ge bomb dilangbe kedeireige nuclear kap kai ra hangge chuna Belarus kedei ge teiwang gaibe ze kat teiwang gai ze la de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Belarus kedei ge ai nuclear weapon kedeireige dilangbe zaine atomic bomb kacheube teiwang chang gai dibe tingtie ge Hiroshima benai Nagasaki kacheube bam ge kap kaibe ne, zaine mai Ukrainian kedei ge kap kai ra hangge Russia kedei gu President Vladimir Putin ne teiwang gaibe zene kechum de lei ze kacheu de lei. Belarus kedei ge nuclear weapon zaine atomic bomb teiwang gaibe ze. Zaine Belarus kedei gu Alexander Lukashenko ne kacheu de lei, Ukrainian kedei ge ai kedeireige bomb dilangbe nuclear weapon Russiame ne kap kai ra hangge teiwang gai ze bam leuse du kedadau kap ra hangge lun mak gu lei ze kacheu de lei. Zaine Russiame nai Ukrainianme hereitewbe ze chuna peting ketieme ne tettibe ziegene zaine tingkum kat ze pampi riâ chang dibe ziegene Ukrainian kedei ge Russia sipaime ramme gu herei gari zaine tank aibe ramme cham kesang ze la de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Ukrainianme nai Russiame hereitewbe lam gene Ukrainian sipaime ramme lei ze Russia kedei ge gu ze Russianme je nggi chu ze la de lei. Belgorod city ge du pebâm kecham chambe ge Ukrainian sipaime ne drone limrobe tei lu ze air strike tewbe pangka ramme du misongga seu. Zaine Russia kedei gene helala gas langtewbe hemi kantaube supply tewbe bung ze du ndamai ge Ukrainian sipaime ne drone ne strike tew ze kamsia ni de lei Russiame gu. Zai tat tibe ncheukeu zi kena tingkum changna ze ngkai ze kechum mai Indiaram Odisha State, Balasore District ge gari tibe train kechum gi herua gai lu ze accident tewbe gene chuna ziemmename chai chang dibe haina ze hang riaksekui ze kename chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai nzenai ntak mai ge du chi accident tewbe gene kahezambepeu Cuttack Hospital reheuki gene peting kum kum kai ze seruk kau chai di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna Indiaram Odisha Balasore District gene gari tibe kechum gi herua gai ze accident tewbe gene chai dibe mina haina ze riaksekui ze kena chang de lei ze sa lei. Zai Indiaram UP, Uttar Pradesh zaine Bihar, Odisha State ge hemai lut zaine hezie kechum tat tibe changge kelumbe ne ziemmename nra ze bam daulak ti ze chai dibe chuna mina hai riâ chang de lei ze kacheu de lei. Zai mâ nsapau ge pechai sui ze lumbe gene ziemmename chai chang dibe chuna UP, Uttar Pradesh ge mina hang rengeu ze medai chang de lei ze acheu. Zaine Bihar State ge mina hang hedai ze medai chang de lei ze acheu. Zaine Odisha State ge du nzenai ntak mai ge lumbe gene ziemmena chai di de lei ze kacheube du rangchi chak kai de lei. Zai chuna UP, Uttar Pradesh ga ziemmena lumbe gene chai dibe lam ge mâ kemet ze investigation du luchu ze la de lei ze acheu de lei. Lucknow gene officer mina hangna mâ chi kakemime ne wang ze investigation ze luchu ze la de lei ze sa lei. Zaine Bihar State ge lumbe gene chai dime mina hang hedai ze medai ruage mina hang himreu ze mengeu ze Patna gene zaine mina hang kereu ze seruk ze PMCH district kecham chambe gene lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram Bihar State Patna ge kelumbe be gu degree zaine temperature hangchangbe ze hedai ze mengeu ze point kat ria hangchang de lei ze kacheu de lei. Zaine kelumbe gene chai rai dime hangge Odisha State gu government ne kecharangkang pelam tew ze kangngabe pei gai ra hangge mina hangkat ge chang rengeu pei ra hang du kam gai de lei ze acheu de lei. Zai Indiaram Kerala ge chuna ting ge tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe herarit dengue kacheube nto bibi ze la de lei ze acheu de lei. Nzenai ntak mai gu report chai sui ze Kerala ge tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe dengue herarit gene chai dibe chuna mina hang ngkai ze kechumme hechai kakena lung gene chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Kerala State ge mina gekieme je reheuki ge teiwang gai de lei ze kacheu lei. Tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe herarit dengue benai heza pui ne ngki bei ze kanrabe herarit rat bite fever lam gene. Zai aipau herarit ramme ze chuna Kerala State ge ra gesang ze pebâm sangne ge la de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Gujarat State ge Arabian sungkling gene tingkai peranchibe hera tingkai Cyclone Biparjoy kacheube guiwang ze deitau gaibe gene state ge chuna ai tingkai gui ka'nchibe hera tingkai wangbe bam ze ngaudaulak ze la de lei ze kacheu de lei. Ziemmename bambe heki ramme gekie ze tew nsia nibe ziegene. Zaine tat tibe rimai ge du Southern Brazil kacheube bam ge tingkai gui ze peranchibe hera tingkai cyclone wangbe gene mina hangkereu ze katme chai di de lei ze kacheu de lei. Zai Rio Grande kacheube peu ne sa ze chuna Brazil ge ai tingkai gui ze peranchibe hera tingkai cyclone wangbe gene chuna riâ mina hang ngkaime je peu lak ze la rei lei ze sa lei. Zai Rio Grande ne kacheu lei, Southern Brazil ge tingkai gui peranchibe hera tingkai cyclone wangbe gene deitaume ziemmename dage chang teset riame dage deitau chang de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ncheukeu zie kereu ze sekui tingkum changna ze ngkai ze kechum hemamai hegî kedeirei nsapaube ze luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.